Üniversiteli Aktif Gençler Topluluğu olarak düzenlemiş olduğumuz Yardımcı Doçent Doktor Hüger İman Beyli ile Türk-Rus İlişkileri ve Günümüz Rusyası adlı konferansımıza hepiniz hoş geldiniz. Değerli konuğumuz Yardımcı Doçent Doktor Hüger İman Beyli'yi sahneye davet ediyorum. Şimdi son 5 aydır Türkiye ile Rusya arasında bir kriz yaşanıyor ve bu krizi hala devam ettiğini biliyoruz. Bunun yanında da bir de Rusya'ya yönelik bir ilginin son 5 ayda arttığını, bu krizle ilgili ortaya çıktığını görüyoruz. O yüzden ben sunumumda biraz Türk-Rus ilişkilerinin tarihi boyutu, rekabet ve yakınlaşma sargacında devam eden bu ilişkileri biraz dönemlendirmeye çalışacağım. Ondan sonra da nasıl bir aktörle, nasıl bir Rusya ile karşı karşıya olduğunuzu veya Rusya'da nasıl kararlar alınıyor, hangi politik gruplar iktidarı kontrol ediyor ve işte Rusya Başkanı Putin nasıl birisi, çevresinde kimler var? Bu mevzudan sonra da Türk-Rus ilişkilerinin bu jet krizinden sonraki yani geleceğe yönelik birkaç fikrimi paylaşmak istiyorum. Şimdi haritada da görüyorsunuz, yani iki önemli devlet, iki önemli topluluktan bahsediyoruz. Rusya ve Türkiye. Yani Osmanlı geçmişiyle düşündüğümüzde Türkiye'yi, işte Rusya ile yine Çarlık Rusyası geçmişiyle düşündüğümüzde bu coğrafyanın iki temel aktörü. Bunlar arasındaki ilişki nasıl biçimlenmişti? Yani 1000 senelik daha fazla hatta bir ilişkiden söz edebiliriz. Eğer kadim Türkleri de buraya aktarırsak, yani Hunlar, işte Kıpçaklar buraya dahil. İşte Osmanlı ile başlayan yani bir ilişki biçimi, rekabet. Yani daha öncesinde de işbirliği ve rekabet var. Yani Ruslar dediğimizde günümüz Rusları değil, Doğu Slavlar, işte Kiev, bugün günümüz Ukraynası coğrafyasında ortaya çıkan bir topluluktan bahsediyoruz. Daha sonra 12. asırda Moskova çevresinde yükselen, bu tarafta da işte Anadolu'da yükselen bir Türk topluluğundan bahsedebiliyoruz. Bu iki entite arasındaki ilişki tarih boyunca genel olarak bakıldığında rekabet, hatta bu rekabet çatışmaya doğru dönüşmüş. Yani burada siz Türk-Rus savaşlarını veya Osmanlı-Rus savaşlarını listesini görüyorsunuz. Yani 1568-70'ten başlayan bir çatışma, savaş süreci vardır ya da operasyonlar. Ve bu 20. yüzyıla kadar devam ediyor. Hatta Soğuk Savaş'ta bile biz, yani çatışmasak bile Türkiye ile Rusya farklı kamplarda ve farklı ideolojilere sahip iki entiteydi. Yani bu çatışma boyutu Türk-Rus ilişkilerinin temel karakteri olarak öne çıkıyor. Fakat bu savaşları biliyoruz, yani tarih kitaplarından ve yayınlardan. Fakat burada çok istisnai dönemler de var ki son 10 senedir ya da 2000'lerden beri devam eden bir dönem de vardı. Bu istisnai bir yakınlaşma dönemleri, yani Rusya ile. Tarihe baktığımızda da bu dönemlerin aslında tek olmadığını ve 4 kadar, yani istisnai dönem ya da yakınlaşma dönemi olduğunu Türk-Rus ilişkilerinde görebiliyoruz. Bu resimdekileri görebiliyorsunuz değil mi? Yani bu sayfada, slaytlarda, yani genel olarak ben kısaca bilgi vereceğim. Bu ilk resimde 1798-1805 arasında Osmanlı ile Rusya arasında, yani Çarlık Rusyası arasında yapılan bir askeri ittifak söz konusu. Bu ittifak kime karşı yapılmış? Napolyon'a karşı. Yani Osmanlı ilk defa Rus gemilerinin, askeri gemilerinin Boğaz'dan geçişine izin veriyor. Normalde 1774'e kadar Karadeniz'de Rus gemileri çıkamıyor. Ruslar kendi mallarını, ticari mallarını bile
başka gemilerle taşıyorlar, Osmanlı gemilerinde, ama 1774 Savaşı'nı biliyoruz, yani Küçük Kanarca'yla biten, çok Kırım'ın özellikle de elden gitmesiyle tamamlanan. Onun akabinde bakıyoruz 1798-1805 Napolyon'a karşı Osmanlı ittifakı, askeri bir ittifak. Sonra ikinci bir yakınlaşma yine Osmanlı dönemine bakıyoruz. 1833 ile başlıyor. Bu sefer Boğazlara 7000 civarında Rus askeri geliyor. 1833 böyle tarih kitaplarından falan herhalde hatırlıyorsunuz. Mehmet Ali Paşa'nın Mısır'dan güçlenmesi ve Osmanlı'ya meydan okuması, hatta 2-3 Osmanlı ordusunun yenmesi, Kütahya'ya kadar filan gelmesi ve o sırada işte Mahmut, II. Mahmut aslında Osmanlı'ya Avrupa'nın hastası diyen, daha sonra diyecek, yani 20 sene sonra 1853'te Kırım Savaşı başlamadan önce Avrupalı karar alıcılara, yani bu Avrupa'nın hastasını tedavi edelim diyecek 1. Nikolay 1833'te 7000 askerini gönderiyor ve Beykoz'a bu askerler çıkıyorlar. Hünkar İskelesi Anlaşması yapılıyor. Yani bir şekilde Osmanlı hanedanı gene kurtulmuş oluyor ve bu ittifak da işte bir 5 sene filan devam ediyor. Üçüncü yakınlaşma dönemi Türk-Rus ilişkilerinde istisnai dönem olarak yine görülebilir. 1920 ile başlıyor. Büyük Millet Meclisi ne zaman açılıyor? 23 Nisan. 26 Nisan'da Mustafa Kemal Paşa Lenin'e mektup yazıyor. Çünkü İngilizlere, işte Fransızlara karşı mücadele yapılacak ve o sırada ancak işte Bolşevik Rusya'dan bir diplomatik, işte siyasi veya varsa maddi destek alabilirlerdi. Bu şekilde yani 1920'den itibaren yeni Türkiye'nin işte Rusya'yla, yeni Rusya'yla yakınlaştığını görüyoruz. Ve bu yine bir şey söz konusu, askeri bir yardım söz konusu. Hatta 1925 dostluk anlaşması imzalanıyor ve yine 20'lerde bu dönemde farklı olan ilk defa Rusya'dan işte kredi alıyoruz. Yani bir İnönü 1931'de başbakanken Moskova'ya gidiyor. İşte bu dönemde yine birkaç tane tesis Ruslar tarafından yapılıyor. İşte Kayseri'de bir tekstil fabrikası, işte birkaç tane yeni tesis yapılmış oluyor. Daha sonra 2000'lere geldiğimizde yine o arada çatışma, rekabet dönemleri var. 2000'lere geldiğimizde daha farklı bir dönem görüyoruz, yakınlaşma dönemi görüyoruz. Ama bu yakınlaşmalar arasında dinamikler açısından çok farklılıklar vardır. Şu üç yakınlaşmaya bakın, hepsinde ortak özellik askeri bir ittifak. Yani Rusya'nın yardımı işte bir şekilde ve kısa süren bir ittifak ilişkisi söz konusu. Çok kırılgan bir, tek boyutlu. Çünkü tarihlere bakarsanız hemen 1805 hemen akabinde 6'da Osmanlı-Rus Savaşı başlıyor. Ve öncesinde hemen bir Osmanlı-Rus Savaşı var. Ve 1833 ittifak anlaşması imzalanmış, 5 sene önce savaş var. Ve akabinde yine Kırım Savaşı var. Burada ise yine Birinci Dünya Savaşı, yani 1918'e kadar Türkiye-Rusya savaş halinde. Mart 1918'de bir Brest-Litovsk anlaşması yapılıyor. Yani sonrasında bakıyoruz 1935 hemen akabinde Stalin'in biliyorsunuz Rusya'nın ikinci, yani Lenin'den sonra lideri, Stalin'in mesela Boğazlarla ilgili işte Hitler'le bile işte pazarlık yaptığını, işte Boğazlarla yüz falan, Hitler'le olmayınca 1943, 44, 45'te Roosevelt, Churchill, bu İngiliz ve Amerikan işte başkanlarıyla bunları konuştuğunu görüyoruz. Yani tamamen ilişkiler ters yönde. Ve dördüncü yakınlaşmaya bakıldığında ise biz dinamiklerin farklı olduğunu görüyoruz. Yani orada bir askeri yakınlaşma söz konusu değil, farklı bir dinamik ortaya çıkıyor. Ekonomi, ticari lokomotif görevini yapıyor. Yani 90'larda hatırlayın, işte Rusya ile ticaret başlıyor 91'den itibaren. Ve ne görüyoruz burada?
siyasi temas bu dönemde üst düzeye çıkıyor. Yani ilk defa böyle siyasi diyalog üst düzeye çıkıyor. İlk defa bir Rus başkan 2004 Aralık'ta Türkiye'yi ziyaret ediyor. Yani Putin 2004 Aralık'ta gelmiş. Daha sonra her sene işte karşılıklı görüşmeler oluyor. Bu enerjide yine biliyoruz, rakamları göstereceğim ne kadar işte enerjide alıyoruz ve yatırımları görüyoruz, karşılıklı yatırımlar. İlk defa yani bu dönem istisnai dönem, hem Türkiye'den oraya gidip yatırım yapıyorlar 90'lardan itibaren. Yani Rusya'yı inşa eden şirketlerin çoğusu Türk şirketleri, çok hızlı yapıyorlar, kaliteli yapıyorlar. Hatta 1993'te Rusya Devlet Başkanı Boris Yeltsin parlamentoyla kavga ederken parlamentoyu bombalatır. Ama o parlamentoyu sonra bir Türk şirket veriyorlar, o tamir ediyor. Veya en büyük resmini göstereceğim, Rusya'nın en büyük firması Gazprom, doğalgaz firması. Onun da yine hem Moskova'daki karargahının, yani ana binasının, hem Petersburg'daki ikinci Rusya'nın şehri, ikisini de yapan Türkiye'den giden bir şirket. Yani bu dönem 2000'li yıllardaki bu Türk-Rus yakınlaşmasının dinamikleri o tarihteki yakınlaşmaya hiç benzemiyor. Tamamen farklı bir yöne gidiyor ve beşeri kültürel temaslar çok artıyor. Yine rakamlarını göstereceğim, yani ne kadar insan ziyaret ediyor ve karşılıklı. Ve burada bir bağımlılık, artan bir bağımlılık, yani buna soru işareti koydum, söz konusuydu. Yani Ruslar da yine Türkiye'de yatırım yapıyorlar. Hala yatırımlar var, büyük yatırımlar. Devam edersem bu Rusya ile ticaretin işte 90'lı yıllardan gelen rakamı 2015'te yeniledik. 19 milyar dolara düşmüş. Bakıldığında yani 2000'li yılların ortasında daha ziyade doğalgaz alımıyla ilgili Türkiye çok fazla ödeme yapmış. Yani ticaret dengesinin Türkiye'nin lehine değil aleyhine olduğunu görmüş oluyoruz. Yine bu jet krizinden sonra 3 hafta sonra yapılan bir Rusya'da bir kamuoyu yoklaması. Tabii Rusya'da çok fazla devlet propagandası yapıldı. Yani fikri sorulanların %82'si bu Türkiye'ye karşı yapılan, yani Rusya'nın yaptığı ambargoların devam etmesini destekliyorlar. %82 çok üst düzey bir rakam. Demek ki o hem propaganda etkili olmuş hem de o arka planda olan ön yargılar öne çıkmış. Bölgesel olarak bakıldığında hiçbir zaman Rusya ile Türkiye, evet, ikili ilişkiler çok iyi gelişiyordu. Onu ayrı bir tarafa koyuyordu. Özellikle 2000'li yıllardan Türkiye'nin bence bu stratejik bir tercihiydi. Yani toparlanması için, işte belli bir kapasiteye ulaşması için Rusya ile hani 90'larda bir rekabet yaşamıştı. Orta Asya, Kafkaslar'da falan bu kızıştırılıyordu. En azından Rusya ile biraz daha yumuşak bir ilişki geliştirme taraftarıydı. Özellikle Türkiye bunu istiyordu. Ama bunlara rağmen bölgesel ilişkilerde hiçbir zaman böyle örtüşen menfaatler söz konusu değildi. Yani Kafkasları düşünün, işte Dağlık Karabağ sorunu var. Ermenistan, Azerbaycan'ın %20 topraklarını işgal etmiş ve bu kesinlikle kabul edilebilir bir durum değil Türkiye için. Ama mesela Rusya, Ermenistan'da bir askeri üs bulunduruyor. İşte hala yani Türkiye-Ermenistan sınırları Rus muhafızlar tarafından, yine Ermeni askerler tarafından korunuyor. Veya Gürcistan'ın 2008'de hatırlıyorsanız bir 5 günlük savaş yaşandı Rusya. İşte Putin girdi, bir Güney Ossetya ve Abhazya'yı aldı. Şu kuzey kısımlarında. Mesela orada da yine Türkiye kesinlikle Gürcistan'ın toprak bütünlüğünü savunuyordu. Veya Orta Asya'da genel olarak bakıldığında ve Balkanlarda mesela Kosova bağımsızlığını ilan etti, tanındı. Türkiye destekledi ama Rusya desteklemedi. En son Orta Doğu'daki Arap işte Baharı sürecindeki yaklaşımlar kesinlikle birbirine zıttı. Yani Rusya mevcut rejimleri destekliyordu, statiko
devam etmesini istiyordu ama özellikle Suriye'de bu bölgesel menfaatler çatışması had safhaya ulaştı. Yani bu yakınlaşma derken bu sadece ikili ilişkilerdeki bir yakınlaşmaydı. Bölgesel menfaatler her zaman karşıydı. Türkiye'ye karşı işte ambargo uyguladı. İşte sattığı şeylerden göstereceğim birkaç işte yani işte bir sürü diyelim Türkiye oraya gıda satıyordu. Sadece gıda değil. Yani Türkiye'nin Rusya'ya ihracatının 1/3 teknoloji ağırlıklı. Ama 1/3 de bu gıdayla ilgiliydi. Mesela yine bu şekilde diyelim ki Türkiye business'ini Rusya'dan çıkarıyor ve onun yerine kendi şeyini işte yakın çevresindeki oligarklara bir alan açıyor. Yani bunu da hesap etmiş olabilir. Türkiye hedef almak daha kolaydı. Yani tarihi arka plan zaten hazırdı. Fakat yani hata üstüne hata diye ben diyorum. Çünkü bu hasar tespite baktığınızda Türkiye ile karşı karşıya gelme sadece Türkiye ile karşı karşıya gelme değil, aynı zamanda Rusya'nın kendi çevresinde. Mesela Ukrayna ile şimdi Türkiye çok yakın işbirliği geliştirmeye başladı. Yani stratejik işbirliği, işte silah üretim filan projelerine bilmem girilecek. Yani Rusya bu krize müdahale etmesiyle ve Türkiye ile ilişkilerini bozmasıyla aynı zamanda yeni bir rakip oluşturdu kendi çevresinde bakıldığında. Peki bütün bu şeyleri toparlarsak yani böyle bir karşımızda bir rejim, iktidar var. Yani bununla ne kadar bağımlı olsanız bile meseleyi değiştiremezsiniz. Yani teorinin o karşılıklı bağımlılık teorisinin revize edilmesi gereken kısmı. Peki geleceği ne olacak? Şimdi 2 gün önce Suriye'den kısmi çekilmeyi ilan etti. Bu Türk-Rus ilişkilerini nasıl etkileyecek diye bir soru vardı. Yani temelde bir şeyi etkilemeyecek diye ben tahmin ediyorum. Zaten 2 gün önce de başka bir alanda işte nar ithalatını falan kısıtlamıştı. Yani oradaki tercih stratejik, yani Suriye'de karşı karşıya gelme bütün bu şeyi bozdu. O yakınlaşma atmosferini bozdu. Ülkeler arasında, liderler arasındaki şeylere bir bakın. Konuşmalara mesela ilk gün Putin'in konuşması neydi? Yani bizi sırtımızdan vurdular falan diye. Kullanılan ifadeler böyle çok aşırı ifadeler. Yani geri adım atılamayacak düzeyde kullanılan ifadeler. Şahsi mesela şeyleri işe karıştırma. Bu tabii ki çok gidift hale getirdi. Yani geri adım atma ya da işte daha böyle diplomatik bir çözüm bulmayı. Ben de yani Rusya'nın kendi iç problemlerinden dolayı bu sorunların, bu ilişkilerin öyle kısa sırada çözülemeyeceğini tahmin ediyorum. Yani bir daha o işte 2000'lerden itibaren yakalanan o çok zor yani şu anki iktidarla. Evet yani geleceğine nasıl bir yani 2016 sonrasına bakıldığında daha böyle rekabet ağırlıklı devam edeceğini, bunun çatışmaya dönüşebilecek mi onu bilmiyoruz. Fakat tarihçeğine bakıyoruz. Tarihte yani her yakınlaşma sonrasında bir çatışma, bir savaş veriyor. Bu tabii ki her iki ülke karar alıcılarının alacağı kararlarla ilgili, yani tercihlerle ilgili olacak. Bunu şimdiden söylemek çok zor. Fakat diğer taraf için ben söyleyebilirim. Yani en kararı bile alabilir. Yani Putin ve çevresi. Yani gördük yine Ukrayna olayında, daha önce Gürcistan olayında, işte Suriye yine olayında. Oradaki konu Suriye değil. Yani. Oradaki konu mevcut o Rusya'daki rejimin devam etmesi. Devam etmesi için dış politikada oynamak gerekiyor. Çünkü iç politikada
zaten oynayamıyor, ekonomi tekel gelişmiyor, teknoloji treni kaçırılmış, nüfus yaşlanıyor, aşırı yani şey olarak bakıldığında yeni iş gücü katılması gerekiyor bu istihdam alanına. Bunlara dikkate aldığımızda onun daha da sinirli hale geleceğini görebiliriz. Daha sıkışacak, daha dış politikada daha farklı hamleler yapacak. Mesela ne yapabilir? Kazakistan'a bir hareket yapabilir. Yani Kazakistan dediğimiz şu coğrafya, burası, bütün bu sınırlar, Ukrayna olsun, işte Kafkaslar olsun, bütün bunların tamamı Ruslar tarafından çizilmiş. Yani bu sınırları istedikleri zaman meşrulaştırarak, mesela işte Kazakistan diye bir yerim vardı. Şu kadar bir bölgeyi mesela Kazaklara verdiler. Bunu 1920'lerde Stalin, yani küçük küçük işte cumhuriyetler oluşturarak yapmıştı. O zamanın mantığı içinde şeydi, yani merkez güçlüydü, Moskova güçlüydü. Ama Moskova zayıfladığı zaman burası daha da güçlenebilir. Ve şimdi mesela onun hesapları yapılıyor. Çünkü burada da çok fazla Rus yaşıyor. %23 Kazakistan'ın %23'ü ve özellikle bu şu şey bölgeler, kuzey, özellikle bu şu bölgeler. Kazaklar daha ziyade güneyde yaşıyor. Almatı işte bölgesinde. O yüzden 97'de Nazarbayev başkenti değiştirdi. Astana'ya, daha kuzeye. Yani eksi 40 derecede insanlar yaşıyor ama mecbur yapacaktı. O bir türlü şu kuzey kısım her an yani Rus ayrılıkçılığıyla karışabilir. Yani bunu Ruslar çok iyi yapıyorlar. Ellerinde çok iyi şey var, araçlar var. Ukrayna'da bunu yaptılar. Araçları biliyoruz. Deneme yapabilirler. Evet, yani başka ne hamleleri yapabilir? Afganistan'a doğru belki bir hamle yapabilir. Çok uzak bir ihtimal değil. Yani dış politikada bir şey elde etmek zorunda. Kısa süreli bir başarı. Son olarak şeyde de söyleyeyim. Mesela Suriye'den çekilmeyi nasıl Rus basını, işte resmi basın sundu. Bir zafer var. Biz zaten görevimizi yaptık. Artık zaferle dönüyoruz. Dönen işte uçaklara bir karşılama töreni falan. Yani sanki Üçüncü Dünya Savaşı'ndan zaferle dönen bir grup. Halbuki tersinden baktığınızda bu tamamen bir prestij kaybı. İşte Suriye'ye gidip orada mesele artık askeri yolda çözülemez. Yani siz ne kadar vursanız da yerel güçleriniz yoksa kontrol edemezsiniz yani bölgeyi. Belki bunu da anlamıştır. Asad'la kendi arasında sorunlar vardır. İran'la yine sorunlar vardır. Onları da bir tarafa koyalım. Yani her türlü şeyi kendi lehine kullanmaya çalışıyor. Bu şekilde belki bitirebiliriz. Rusya'nın geleceğiyle ilgili bir iki cümleyle. Yani geleceği nasıl olacak? Tabii bakıyoruz buraya, biz farklı bakıyoruz bu haritaya. Bu eski toprakların birleştirilmesiyle mi olacak? Ki bunu Ukrayna ve Gürcistan olayında gördük. Gürcistan'ın şu an iki parçası Rusya, resmen Rusya'nın içindeler yani. Güney Ossetya ve Abhazya. Kırım yine öyle. Ukrayna'da iki bölge var, Donetsk, Lugansk, Doğu bölgesi. Onlar da yine hemen hemen öyle. Yani bugün yarın neredeyse birleşecekler. Yani bu süreç devam eder mi? Benim bu anlamda ciddi şüphelerim var. Yani şeylerim de var. Yani diyelim birkaç kanıt da söyleyebilirim. İşte 2014 yazında Putin şöyle bir şey söylemişti. Kazakistan diye bir devlet yoktu. Kazak Cumhurbaşkanı Nazarbayev sayesinde bu devlet ortaya çıktı. Bu Kazakları çok sinirlendirdi. Kazaklar Kazak devletinin ortaya çıkışının 450 yılını kutlamaya başladılar. Bütün her tarafta, Türkiye'de bile. Çünkü bu doğrudan verilen bir mesajdı. Belki bilerekten, belki bilmeyerekten bunu söylemişti. Ama söylediği toplantı gençlerle yapılan bir toplantıydı.
Oradan birisi sormuştu yani Kazakistan'daki Rusları ne yapacağız diye. O da cevap vermişti yani Kazakistan aslında yoktu ama şimdi ortaya çıkmış çok Nazarbayev sayesinde iyi bir noktada. Bu yani dolaylı bir mesaj vermeye çalışıyor yakın coğrafyasını. Yani ileri hamlelerden birisi de bu olabilir. Ben burada bitireyim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu kadar sabırla dinlediniz. Konuşmalarından dolayı değerli konuğumuza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kendilerine plaketlerini vermek üzere Gençlik ve Spor İl Müdürüm Sayın Hayati Kısacık'ı sahneye davet ediyorum. Sıradan değil, aranan üniversite. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi.